Bwerani Mzimu Woyera mutiyeretse, Bwerani Mzimu Woyera mutiyeretse, Bwerani Mzimu Woyera mutiyeretse. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ambuye, musachedwe kudzandithangata. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Bwerani inu Mzimu Woyera. Bwerani Mzimu Woyera mutiyeretse, Bwerani Mzimu. Ndikulandireni abale lero loweruka pa 27 May chaka cha 2023. Ndi tsiku lomaliza la novena yathu ya kwa Mzimu Woyera, ndekuti ndi tsiku la namba 9 la novena yathu. Mawa tikuchita chaka cha kutsika kwa Mzimu Woyera. Chaka chimenechi chimayamba madzulo omwe ano pamene tikudikirira ndi chimwemwe the vigil for the return of the Holy Spirit. Tikuyenera tipemphererane wina ndi nzake kuti moyo wathu uzionetsa kuti ndife anthu amene timatsogozedwa ndi Mzimu Woyera. Nchifukwa chake mutu wathu wa tsiku la lero tikuti ndife anthu amene tinatumidwa ndi Mzimu Woyera. Ntchito zathu komanso mayankhulidwe athu zisamakhale zokayikitsa ayi. Mutiyeretse, mutiyeretse, titsogolere. Pemphero la kudzipereka kwa Mzimu Woyera. Ine ndagwada mopempha ndi modzichepetsa kudzipereka ndense, mzimu ndi thupi kwa inu pamaso pa oyera onse akumwamba ngati mboni zanga, kulemekeza inu kwathunthu Mzimu wa Mulungu wamoyo. Ndikupembedza kuwala kwa kuyera kwanu, kulungama kwa chiweruzo chanu ndiponso mphamvu za chikondi chanu. Inu ndinu mphamvu ndi kuwala kwa mzimu wanga. Mwa inu ine ndilipo, ndimakhala moyo ndipo ndimayenda. Ndikufuna kuti ndisakukhumudwitseni kapena kukukwiyitsani chifukwa cha kusasamala zaulere zanu. Ine ndikupempha kwa inu kuchokera pansi pa mtima wanga kuti mundireretse, ndipo kuti ndisachite tchimo lina lililonse ngakhale laling'ono chotani. Mwachifundo chanu chopanda malire, muteteze maganizo anga kwa zoyipa za mtundu uliwonse, ndipo nthawi zonse mundithandize kuzindikira kuwala kwanu. Ndizimvetsera mawu anu ndi kutsata malangizo anu oyera. Ine ndikufuna kuphatana ndi inu, ndipo ndikudzipereka ndense kwa inu. Ndikupemphani mwachifundo chanu kuti mundiyang'ane ndi kundilondola mkufoka kwanga. Pano pamene ndili kugwira mapazi a Yesu Khristu oboledwa ndi misomali, ndikuyang'ananso ndi chikhulupiriro chonse mabala awo asanu aja ndi magazi awo amtengo apatali. Ndipo pamene ndili kupembedza bala la mtima wawo woyera, ndikupempha molamba kwa inu Mulungu Mzimu Woyera, othandiza anthu ofoka ndi olema, kuti mundisunge ndi chaulere chanu, kuti ndiope ndi kuthawa tchimo. Ndipatseni chaulere, o inu Mulungu Mzimu Woyera, Mzimu wa Mulungu Atate ndi wa Mulungu Mwana, kuti ndizinena kwa inu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti, yankhulani Ambuye, popeza mtumiki wanu ndili kumva. Amen. Idzani Mzimu orenga, mulowe mitima yathu. Ndikuidza tsitsa ndithu ndi chaulere chakumwamba mudza kutisekeretsa potininka moyo wanu ndi chikondi chachikulu ndizonsezi natisowa mphatso zanu zozizwitsa muziyike mtima mwathu zitidziwitse Mulungu ndi ntchito zake zokoma mutiwonjezere nzeru ndi chikondi mtima mwathu ndiponso ndi mphamvu zanu mulimbitse thupi lathu mudzathawitse Satana ndizoyipa zake zonse kuti tipeze mtendere pakutsata inu nokha tilemekeze Atate ndi Mwanawo ukamanda ndi Mzimuwo sangalatsa lero ndi masiku onse lero ndi masiku onse lero ndi masiku onse. Njira imodzi yosonyeza kuti tidatumidwa ndi Mzimu Woyera ndi kusiyirana mtendere, kugawirana mtendere, popeza Ambuye Yesu powatsanulira Mzimu Woyera anawawuza kuti mtendere ukhale nanu. Chachiwiri ndi mtima womakhululukirana komanso kuthandizira ena kuti akhululukire anzawo. Ambuye Yesu monga timvere m'mawu athu a tsiku la lero anawawuza kuti yemwe mukankhululukire machimo ake akhululukidwadi ndipo yemwe simukankhululukira sadzakhululukidwadi. Zikutisonyeza chani? Udindo wathu olapa machimo msakramenti lakulapa. Inde kupatula kukhululukirana tilinso ndi udindo omalapa machimo athu. Ndife okonzeka bwanji kukhala anthu osonyeza dziko lapansi kuti tidalandira Mzimu Woyera timayenda ndi Mzimu Woyera. Mawu athu akuchokera mu Uthenga Wabwino wa Yohane mutu wa 20 ndime ya 19 kulekeza 23. Madzulo kutada pa tsiku la madzulo, ophunzira aja anali pamodzi. Zitseko zinali zokhoma chifukwa ankaopa akulu a Ayuda. Tsono Yesu anadza nayimirira pakati pawo nkunena kuti, mtendere ukhale nanu. Atatero adawaonetsa manja ake ndi nthiti mwake, ndipo ophunzira aja adakondwa kwambiri powaona Ambuyewo. Yesu adatinso, mtendere ukhale nanu. Monga Atate adandituma, inenso ndikukutumani. Pambuyo pake adawuzira mpweya nati, landirani Mzimu Woyera. Anthu amene mukakhululukira machimo awo adzakhululukidwadi, koma amene simudzakhululukira sadzakhululukidwa ayi. Pemphero lopempha mphatso zisanu ndi ziwiri za Mzimu Woyera. O Ambuye Yesu, amene munalonjeza apostoli ndi ophunzira anu mphatso ya Mulungu Mzimu Woyera musanakwere kumwamba, chonde tumizani Mzimu wanu Woyerawo mwa ine lero, kuti ayeretse mkati mwangamu, akometse ntchito ya chaulere ndi chikondi chanu mwa ine. Mundipatse mzimu wopatsa nzeru kapena luntha, kuti ndinyoze za dziko lino lapansi ndi kukhumbira zinthu zakumwamba. Mundipatse mzimu womvetsera, kuti uziwalitsa nzeru zanga ndi kuwala kwa mawu anu oyera. Mundipatse mzimu wa malangizo, kuti ndizitha kusankha kukonda Mulungu ndi kukhumbira kulowa kumwamba. Mundipatse mzimu wakudziwa, kuti ndidziwe Mulungu koposa, ndidziwe ine mwini ndi kudziwa zoona zakumwamba. Mzimu woyeretsa, kuti ndiziona phindu lake la kutumikira Mulungu. Mundipatse mzimu woopa Mulungu, kuti ndidzazidwe ndi mantha akusunga chikondi cha Mulungu ndi kusamukwiyitsa. Ambuye, mundidinde ndi chizindikiro chakukhala wophunzira wanu, ndipo mkati mwangamu munditakase ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Amen. Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso tikhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tikoneni Mariya, wa chaulere chodzaza, Ambuye ali nanu. Ndinodala kupambana akazi onse, ndipo ngodalanso mwana wanu Yesu. Mariya woyera, mayi a Mulungu, mutipempherere ife ochimwa, tsopano ndiponso pa nthawi yakufa kwathu. Amen. Tiyeni tsopano polola Mzimu wachauta, Mzimu Woyera, kuti azikhazikika mwa ife, tiperekenso zosowa zathu zonse za mu mtima. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Abale, lero tamaliza novena yathu ya kwa Mzimu Woyera. Chikhale chizolowezi chathu chomapemphera kwa Mzimu Woyera. Moyo wathu usonyeze kuti ndife anthu amene tikuyenda ndi Mzimu Woyera. Bwerani inu Mzimu Woyera, mudzadze mitima yathu kuti ife tidzadze dziko lapansi ndi zipatso zanu. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Tiyeni tilole kumakhala mwa Mzimu Woyera, ndipo Iyeyo azititsogolera. Mzimu Woyera.